Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya berjalan-jalan ke bunkernya di Kali Adem, tepatnya di kaki Gunung Merapi. Yang menurut ketika terjadi bencana Gunung Merapi meletus di tahun 2010, dan di sini ada korban yang terjebak di dalam bunker petugas. Oke, kita lihat nanti ke depan. Kita jalan ke depan ya. Oke, ini jalannya. Ternyata banyak yang pada foto-foto. Kita karena sendiri, jadi kita di sini saja. Oke. Oh, itu bunkernya. Bunker Kali Adem. Banyaknya wisata yang berdatangan, dan itu puncak Merapinya ya. Oke, kita lihat ke dalam ya. Kita lihat bunkernya. Mantan kapus. Kita turun ke bunker. Buat lindung. Coba kita lihat pakai pencahayaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Bunkernya ini cuman segini. Ya Allah, ternyata banyak rokok. Pada naruh rokok di bunker. Sangat disayangkan sekali. Semoga almarhumah yang meninggal di dalam bunker ini diterima iman Islam. Al-Fatihah. Oke. Cuman sayang. Isinya apa, Pak? Banyak yang naruh rokok. Banyak yang naruh rokok isinya. Mau lihat ya? Oh, isinya rokok doang. Nah, gitu berapa orang tuh? Pada naruh rokok. Bisa jebol ya. Kalau pikir-pikir pintu besi aja jebol. Jebol ya? Jebol kan, masuk ke dalam kan. Waktu 2010 itu kan masuk ke dalam. Masuk semua. Ini kan keuruk semua dulu Pak. Di berita itu keuruk semua. Oke. Sini kita. Malah Mbak Nila malah turun, saya mau naik. Oke. Karena cuaca langsung tidak bersahabat. Terima kasih. Nanti kita lanjut lagi ya. Oke, ini menurut foto waktu terjadinya tragedi meletusnya Gunung Merapi di tahun 2010. Tepatnya di hari Jumat kalau tidak salah.
Ini meletusnya Gunung Merapi, dan ini bunkernya yang tertutup dengan abu vulkanik yang sangat maha dahsyat. Berarti tepat di belakang bunker ini adalah Gunung Merapi ketika meletus di tahun 2010. Dan ini bunker ketika sebelum erupsi. Sebelum terjadinya erupsi, ini bunker. Ini fotonya. Dan sekarang jadi objek wisata. Dan itu di belakang, tepat di belakang sini adalah Gunung Merapi yang sudah tertutup kabut. Mungkin Oke, mungkin cukup sampai di sini. Perjalanan saya seorang diri ke Kali Adem, bunker Kali Adem. Tadi kita sudah lihat ke dalam kondisi bunkernya. Kondisinya, wah, hujan pemirsa. Oke ya, sahabat. Cuacanya tiba-tiba hujan. Terima kasih yang udah nyimak, terima kasih yang udah support, terima kasih buat sahabat-sahabat Sadi Pamungkas. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Saya izin pamit dan undur diri. Tetap selalu jaga keimanan kita bahwa semua adalah yang menggerakkan dan terjadinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.